So qab saib na. Liab ntawm no Nom Chav Xyooj nyob Kab Ntxwv ib tug na, tus dub ntawm no Yees Tuab Thaiv Muas nyob Tuv Kham ob tug na. Nej so qab saib seb nrog li cas na, ob tug nyuj no ob tug nyuj muaj koob nrov npe na. So seb nws yuav nrau li cas na, tus dub twb nrau ib zaug tais lawm tab sis mas rov qab tso dua zaum ob na. Nrau kawg li qhov nej pom no na. Txawj kub npaum li no na, nyuj loj thiab nyuj muaj koob nrov npe na. Txawj kub nkaus xwb na, nej so qab saib tom ntej no yuav muaj qhov zoo saib na. Nyuj loj thiab nyuj loj los nrau tsis yooj yim na. Nej saib me ntsis no muaj qhov zoo saib na. Phooj ywg na. Nej so qab saib na, cab kiag ob tug no los nrau na, tus hnav tsho dawb dawb, tus tswv nyuj hnav tsho dawb dawb ntawd yog Zuab Txhij Muas nyob Phuv Kuaj tus na. Tus liab tom no yog Nruas Vwj nyob Phuv Kham tus na. Nej so qab saib seb yuav nrau li cas na, ob tug no nrau lawm kuv xav tias yuav tsum muaj qhov lom zem xwb na, me nyuam nyuj xwb na, nyuj tsis mos mos na. Rub kiag rau. Nrau kiag li qhov nej pom no na, tsis tau ntshai na. Ua yog nce daj lawm, ua yog rov qab tig los nrau dua lawm. Nrau kiag li qhov nej pom no na, ib kub lawm na, ob kub kiag lawm na. Twm los twm sib nrau nrad tib si, twm los twm nyuj los nyuj li lauj.